James chapter 2. I will just say loko le Moya Ingcwele laid in my heart. Bazalwane bami, nine lenikholwa inkosi yetfu yenkatimulo Jesu Kristu, ningabobakhetha bantfu. Ningabobakhetha bantfu. Nangabe emhlanganweni wenu kungena umuntfu lofake indandatho yegolide, agcoke kahle, kuphindze kungene nalomunye lophuyile agcoke kabi, bese-ke nine ninaka lona logcoke tingubo leticwebetelako ngekutsi hlala lapha kunasi situlu, kulona lophuyile nitsi mani lapho noma hlala lapha etinyaweni tami. Ngekwenta njalo, anikhetsi yini ngekutsi nibe behluleli ngemicabango lemibi? My brothers and sisters, practice your faith in our glorious Lord Jesus Christ by not favoring one person over another. For example, two men come to your worship service. One man is wearing gold rings and fine clothes. The other man, who is poor, is wearing shabby clothes. Suppose you give special attention to the man wearing fine clothes and say to him, "Please have a seat." But you say to the poor man, "Stand over there or sit on the floor at my feet." Aren't you discriminating against people and using a corrupt standard to make judgments? Bless the reading of the word of the Lord. Something that Moya Ngcwele touched me concerning is the status of Libandla, the body of the Lord, what it actually ought to be. Kuthi umtimba kaKristu kumele ube yindzawo lenjani njengoba sihlangene la. We ought to have a certain spirit about us. We ought to have a certain mentality about thina sonke la, and that mentality, it should be the same mentality le uKristu Jesu anayo concerning all of us. Umpostoli uyabhala la, uthi there is something going on in the churches. Kune discrimination emabandleni, kunekubandlulula emabandleni, kunekukhetha emabandleni, and it is not right. Laba labangathi bagcoke kahle, laba labangathi bapake something lapha ngaphandle, laba labangazuthi they have it all, they are given a special attention. The key here is not ukuthi kuthiwa abuye ohlala phambili, obuye ohlala emuva, cha. The key here is indzaba ye getting a preferred attention over the other person, kuthi this one unakwa kangcono kunalo lomunye. And God is saying, "No, akumele kube njalo in my house. Endlini yami akumele kube njalo. Wonke umuntu must be treated the same. They must experience the same love." Whether ugcoke ma designer clothes or uchamuke PP, you must experience the same love in the house of the Lord. Whether ma bank accounts akho afet, upake isigadla ngaphandle, or uchamuka ngelibhayisikili or uchamuka ngetinyawo, God says all of those people must be treated the same. Akumele kube na someone who is given a special treatment over someone else. Now this is where the problem, these many problems start in many churches. Hallelujah. The one lokuchamuka ngemoto, "Oh, please come sit in front." You, No, you are okay. Bathi nanoma sebenta sono enkonzweni, bafundisi bahluleke kubakhuta labo. Ngani? Ngoba but wena lokuchamuke nga 5 plus 5 veni netoni. God says, ah, no, same treatment for everybody, no discrimination. Love your brother, love your sister. Ungajaji lingaphandle lemuntu. Hey, ya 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 ya, ungajaji lingapha. Do not judge the book by the cover. You just never know who you might be sitting next to. You just never know ukuthi kungahle kube ngibani loyo muntu loyo lolumjaja ngemehlo akho. And many times mehlo are always deceptive. Mehlo ayasideceive. Now sijaja nasemabandleni. God says, no, you can't have that. Everybody must experience the same ngoba ingati lefele sicebi, the same blood leleyo phela the poor person. Ay, hallelujah, hallelujah. So inkonzo is a place for everyone, yindzawo yawonke wonke. Libandla kumele get out of yourself, phuma endzaweni yekuba comfortable, utende uncomfortable wena kuze lomunye abe comfortable. In many places, these are the victims most of the times, the newcomers. You know ukuthi in some churches, ay, newcomers must find their way. Ma newcomers kumele ayojika ngisho nasema-office afuna ama-toilet. It must not be like that, not among us. Newcomers must be well treated, well cared for. Libandla must be friendly. Why is it to give the newcomers a hug? Because it is the right thing to do. Everyone must feel welcome in the house of the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Now, in some churches, they are what we call celebrities. Uva bathi, "That's a celebrity church." That's false. Who is the celeb? Who should be a celebrity kahle kahle enkonzweni? Who is the celebrity enkonzweni? It should be Jesus, not man. No, come to special. Come. Emehlweni kaNkuluNkulu akuna celebrity, sonke sibantwana bakhe. Angisho ukuthi singahloniphi, angisho ukuthi we shouldn't honor, but we need to discern intsandvo kaNkuluNkulu, need to hear la Moya Oyingcwele akhona khona. We need to be obedient to livi lakhe. Hayi, celebrity leli. Bantu baze bahluleka nekukhonta endlini kaNkuluNkulu, ba-updateana nema-status updates aka Facebook, because I'm sitting next to a celebrity and I must do what? I must post. No, you are mistaken, you are mistaken. It needn't be like that. So uphumile nasendleleni. Instead of worshiping uNkulunkulu, you are now worshiping another man. Ngenxa yani? Yalenhlitiyo to prefer others over others. Lona uyini? Utongendelani? Unani? That's the challenge we are having in the churches, kuthi silibandla, we do not have real love, we don't have true love, we are pretending. Hallelujah. We mustn't pretend, we must love genuinely. Someone nakathi, "You know what, my brother, I'm gonna pray for you." Most 99% of the times usuka nemanga. Kusuke kuyindlela yokuthi, "Hey, hamba, sewungitshelile tinkinga takho tiningi kakhulu." How many people really mean it when they say, "You know what, I'm gonna pray for you," and really they go before uNkulunkulu and pray for that person? Beloved, let's go back to the basics. Asibuyeleni kuma basics, and the basics are love. Love your neighbor as you love yourself. Care for makhelwane wakho njengoba uthi ucare for yourself. Hallelujah. Emabandleni sekunema cliques. Yathi clique. Migrujana. Kunabo kunema veteran nabo mafikizo. Bomafikizolo cannot go to the veterans. No, they are too spiritual and these ones are too carnal. No, beloved. No, beloved. Love one another. Accept one another. Care for one another. Now uphuma enkonzweni, shake someone's hand. Bless somebody. Pray for somebody. Now liyasho livi lithi ngisho nawubona someone aleka, asikho sidingo sokuthi ungazi ukuthi utoshaya impalampala la. No. Nanoma umfundisi angamati that person, the fact that uNkulunkulu brought that person to your attention, it means uNkulunkulu wants you to pay attention to that person. If God now says, "Hey, bless that person with a pair of shoes," why now are you running to, "Hey, pastor"? No. Do it. This is who we are. Sibantu belutsandvo. Sibantu labanakanako. We are people who care for one another. Hallelujah. So no discrimination ebandleni. No prejudice ebandleni. No judging ebandleni. Ushers, don't be trapped in that trap. Hallelujah. Ushers, are you here? Ma ushers, awathi hallelujah. And you guys are doing a very good job. Ngicela sibashayele itandla. You are doing exactly what we asked you to do. Nente exactly lokhu lesinicele kuthi nikwente. And may God bless you for that. Libandla kumele libe yindzawo yekunetseteka, where everybody feels welcome, loved, needed, where they are valued. Praise the Lord. Now, I'm going back to the first statement. Last judge khona ngemehlo. Most of the time, loku lethine singakuboni ngo leNkulunkulu abona kona ene futhi afuna kona. Lo lomklasako, you never know, maybe they are called by God, but you do not know. Lo lombandlululako mhlawumbe ubitwe nguNkulunkulu net ngoba wena wathi. Or lo lombandlululako might be an angel from the Lord and you just missed your blessing. Lo lombandlululako kungenteka yingilosi kaNkulunkulu. And there you are missing it. No. Shouldn't be like that. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu nakabita someone, ubita someone according to the gift lakayifakile kumuntu, not according to the outward appearance. Uthi uNkulunkulu kuGideon, chawe lelinemandla. But Gideon probably was just a normal person, an ordinary person. Uze uyasho Gideon, uyathi khobosa, he undermines himself. And he says, "But I am the least in the nation." But God sees a powerful hero in that person. KuJeremiah, many people were just seeing a small boy. Kodwa God says, "I have ordained you a prophet to the nations." Maybe you just mistreated the greatest prophet. Maybe you just mistreated a prophetess kaNkulunkulu that God will use mightily. That's why the church ought to repent. Ngoba awati ukuthi uhleli ecele kwabani and awati ukuthi uyi-interacta nabani emgwaqeni. uNkulunkulu uthi kuDavide, rather uthi kumprofeti Samuel, "Hamba ekhaya la Jesse and I have anointed a king." Among the seven brothers, David was not even mentioned, bekangekho lapho. Judged, ucwayiwe, ususiwe. He does not deserve to be here ngoba ungumlusi, unuka timbuti, utasimoshela iprotocol. But God chose him. Liso likaNkulunkulu lalisenhlitiyweni yaDavid, although bantu bebangaboni. There is a danger when we start classism. There's a danger nasiqala sidiscriminatana. David became the greatest king. Imagine lamahloni abomfowabo lebe bahlala bamgwara. Nase bathola ukuthi David, his future is too much. You just never know ukuthi uhlele ecele kwabani. You just never know ukuthi ukhuluma nabani. That's why kumele ukwati ukukhuluma nemuntu, kumele ukwati ukutreat umuntu. Hallelujah. The same story with Joseph. Babona impimpi, uNkulunkulu ubona iprime minister. No, asize simbulale lo. Asimphoseni laphayana emgodzini. Asimthengiseni. They treat God's prized possession like dirt. Batreata sipho, i-treasure yaNkulunkulu, ngazi ukuthi ngumhlabathi, ngazi ukuthi i-rubbish. It mustn't be like that in the church. Khumbula lengati leyophela wena yophele na the person sitting next to you. Uyayideserve i-forgiveness naye, uyalideserve luthando just like you also do. So as a church, let us not be caught up with the nonsense yeclass abantwana bakaNkulunkulu. We are going for outreaches. We know indzawo la uNkulunkulu asikhombe khona for an outreach. Most of the people abasebenzi nokusebenza. Uyathi ukuthi most people, when they come to church, they feel out of place. Bafila ngazi ukuthi ish, labantu laba, ish, I don't think I'm too, and we allow that. We allow that. How do we do so? We're not friendly. We don't love them. Asikhombi kuba khathalela. We're going to outreaches where people don't work. Abantu abasebenzi, abantu abanatimpahla, abantu abanakudla. What is needed there? Yini ledzingekako lapho? Yes, luthando, Christ, but also netinsita. That's the gospel of God. Now, someone is sitting next to you in church, akakafaki roll on, and then, oh, then sekuba ngumgosi welibandla lonke. Facebook status, WhatsApp status, nimvile makhwapheni. This is what church has become. This is what church has become, bathandekayo. Umbonile ukuthi ugcokeni bani? Umbonile ukuthi uhamba ngasiphi isicathulo bani? Uthenge kuphi ba? What are we doing? What are we busy with? Nonsense, exactly. God says no. We cannot have that. That's why livi liyasho lithi nanimbona angena endlini yami longenako, nine leninako, assist. Why? So that bantwana baNkulunkulu should not feel out of place in church. Listen, guys. Already eplaza people feel out of place. Already emisebentini people feel, emindenini people feel out of place. Nasemabandleni pho, nasesontweni pho, people must feel out of place. Singiva ngathi uthi ngiyinhlwa kude umuntu longatiko, kude umuntu longikhathalelako, angitati nekuthi ene nginetinkinga, nekuba netinkinga, who will reach out to me? Who will help me out of my issues? Abazalwane, oh, holy indzaba angasukumi lo holy, makhwapheni holy, akakagcoki kahle, niboneni ngathi sigebengu. No, singacoshi bantfu lababitwe nguJesu, singacoshi bantfu lababitwe nguJesu. People are invited by Jesus. People are invited by the Holy Spirit to come to a church. But then the big wigs, funani lo? No, sengi-usher phela. No, you cannot sit here. Go there. No, man, kuba ngu-usher ukabitelwa kuba liphoyisa. Kuba ngu-usher ukabitelwa kuba security guard. Kuba ngu-usher ukabitelwa kuba ngiboss. No, you serve the church. You are assisting them ukuthi bangene kahle ebukhoneni bakaNkuluNkulu. Nangabe kuna something labayidzingako bayitfole masinya, bayati direction endlini kaNkuluNkulu. Hayi, sinemaphoyisa, sinema-bodyguard, sinani nani. Now God says, CCG, no. I want my house to be a house of love. Listen, guys. Siyathandaza, Nkosi, gcwalisa libandla. Gcwalisa libandla. Libandla aligcwali nakungenathando. Okay, labantu be ateleni, beteleni, why should the people come? Because people understand one language, that is the language of love, that is the language of caring. Uthi uyangikhathalela lo muntu, uyangithandazela. This person loves me genuinely. Not lutsandvo lolunema ulterior motives. Bazalwane bane lutsandvo lolune Hallelujah. Namhla ngiyakhuluma, namhla ngishumayela. Bazalwane banelutsandvo lolunani, lolunema ulterior motives. Batreat Gogo B special. How he's Gogo B. How are you, Gogo B? Oh yes, Gogo B. Ihlala phansi wena lapho. Why? Most of the time, I have a scripture for this. Most of the time, babheke inzuzo kulabanye bazalwane. Lithi livi laphayana, ngicela uyofunda Acts chapter 24 verse 25 to 26. Kunenkosi lebitwa ngekuthi ngiFelix laphayana. Lithi livi, he treated Paul special. Paul bekasejele, but bekamtreata special, amniketa ama privileges. Bese liyachubeka livi lithi, so that he can get some of his money. Hey, Brother David, God bless you, brother. Hallelujah. Yes, Brother David. Hallelujah. Lolu thando kumele lube genuine, kungabi luthando lokuthi kumele kube na something lengizuzako kuwe. Luthando aluvuthe, kube luthando genuinely. Uma ngithi ngidakuthandazela, I am going to pray for you and I don't expect anything from you. In fact, I should be the one who gives something to you. Hallelujah. Uthando lwema-capitalist, luthando olufuna kubona ama-profits. Thine we are sacrificial. Lalelani bathandekayo, luthando lwami nanoma nginetinkinga, hear me. Luthando lwami nanoma nginetinkinga, but I must treat my friend as if mina nginatinkinga. I must pray for my brother or my sister ngazi ukuthi mina nginatinkinga. Uyafika my brother, my sister, utongitshela tinkinga takhe, nami sengimphosa ngaletinye. Ah, sacrificial love. This is what I felt the Holy Spirit said I should address today. Kutse bandleni akungabi nekuklasana, akungabi nekubandlululana. Ebandleni we must be genuine. We must be genuine. Singayuzani ebandleni. Let's not use one another, but let's love one another. Let's care for one another. Let us be welcoming. That is, sibe welcoming, sibe very warm. Umuntu lofika for the very first time in your midst athi, "Ah, bengisekhaya." Ti-few tindzawo leti kanjalo, ti-few tindzawo leti kanjalo. I pray ukuthi the love of Christ in us will burn more, ukuthi singachase abantu laba invitwa nguMoya Oyingcwele, ukwati kumbona umuntu, "Ah, this one is an invitation from the Holy Ghost, please come." Siyaphakama sonke in the name of Jesus. Are you blessed? Hallelujah.